Pasian aw. Tuni a thakin a Sabbath ni zing sang a thei bik tham lo nangmah hun, nangmah biakpiakna hunte zong hi ciang kalsuanpih khit banah tuni kote a ding kha tha a lim citak ka luai nadingte uh ah, thusinna ka neih nadingte uh ah nangmah in kote ngaihsutna ka lungsimte uh ah nangmah nang sem nang Topa. Kote i khat i theih, khat i theih lohte zong kihawm sawn in, nangmah in nong makaihna kithuahpih ding, biakinn upa, uham lamte a ding Topa, hong hilhkhia ding sangpipa zong nangmah thupha na piak manin ah, kote a ding thu hoih thu manphate, ka muhkhiatna, ka theihkhiatna, a suah theihna thupha piaksak in, bek tham lo naupangte zong amau i a sinna ciatciat uh ah Topa, nangma lamah khantohna takpi a suak ding thupha nong piak ding a, nong hi hun nong pih ding uh in Topa Jesu min suang kong kiau Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ni, thupi ni khat ci ni maw. Topa in ah, thupha hong pia, cidamna hong pia mate. Lesiamte, Siapa Pau le Pastor Lian Pau Pau le nak thupi. Hi na, tuni biakinn ahi, biakbuk Jesu Pasian tuuno le biakbuk mate Pasian tuuno vantung biakbuk ah Khrist. Biakbuk tawh kisai hi na, thupi sa pian hi. In ka telzol tampi zong om mai thei ding hi. Hi takah biakbuk a sin pha deuh ci ni na, i siapa pa lo maw. Pu Tung bang ngom theih tuni lungdam mahmah kai ve. Ceucau den ciang a kisapna om le dihtak gen thei maw. Na lungdam huai mahmah e, tuni i sin ding lesson ngana maw. In kuata ni na lesson ngana, a thulu in vantung biakbuk ah Khrist ci, vantung biakbuk ah i Topa Jesu i nasepna le ama i vantung biakbuk ah ama i omdan, ama i nasep dan ahi zongin ah mate, a lianpen sihna hong thuakna panin ah Pasian tuuno hong hihna bek hi lo, eite adinga siampi lian bel hong sepsak lai maw. Siampi lai, siampi lian bel hong sepsak banah bang a kicing zaw dinga bang, a senpi zaw dinga bang hong sak lai, palai. Na hamphat hang mate, thupi mahmah hi maw. Eite adinga hong si Pasian tuuno, eite adinga siampi lian bel hong sepsak. Tua khit ciang bang ci, eite adinga palai hong sepsak lai. Palai cih pen thupi mahmah hi ven maw. Palai pen om kei leh zum khawngah palai khawng pian mah om ciangah a lem uh hi na, zum paipaite khawng ci ni na, a tomin ah i phawk theih pat ding. Tua khit ciangin ah bang ci a tawpna mawhsutpi ni. Mawhsutpi ni cianga ding pen thupi mahmah maw, nasia mahmah. In, hihte pen i tel theih nadingin ah kei bang sim suksuk, sim suksuk in ah tel haksa pian. In, laidang khawng tawh mehzel in hih biakbuk thu ci taktak ahi a, a bang gen nuam ahi a cih khawng ka ngaihsut tohtoh ciangin ah, a tawpna ah mate, a lungdamhuai thu, Pasian in eite adinga, Jesu in eite adinga na sem taktak mah hi. Leitungah vantungah tu laitak a a nasep pen leitungah zong a na om khol khin, lahna tampi tak a om khol khin cihna tampi tak mu khin hang mate. Inah hih biakbuk thu pen Satan in a deih lo mahmah mate. A deih lohna bang ci bangin kitel a hia le guai? Biakbuk thu i tel nadingin ah Satan in bang na sem a, hong heimang gawp i phawk vat om na, lesson sungah a pha lo khat le nih khawng gentehna in ah biakbuk thu sisan, sisan tawh tatna cih khawng pen om pian hi ven maw? Tua sisan tawh tatna pen Satan in bang lam khawngah na na hei a hia? Kainan le Abel te khawng Lai Siangtho sungah om ven maw? Leitungah bang khawng i mu pak a hia guai? Gentehna khat hiah i North, ai lo, i California lamah, California lamah, US gam California gam ke mate San Francisco pan tai 70 le tai 5 khawng a gamlatna maw, Bohemia Grove cih khat om ci. Tua munah mihing tawh dawi kibia. Mihing tawh dawi biakna pen tua om maw? Tua pen a kicing zaw na et vua le Google khawng, YouTube khawng na et vua le maw, i Bohemian, BOHEMIAN, Grove, GROVE. Tua tawh na en leu cin maw, i YouTube khawng zong ki-en thei. In biakbuk hih sisan tawh biakpiakna khawng dawimang pan hong siatsak lo dan, hong lehkaihsak, hong telsak lo, hong khaktan mede. Biakbuk thu a nak thupitna hangin tu laitaka Jesu in a sepna pen mipi in, mi tampi takin i theih nading Satan nak deih lo lua. Bang hang hiam cih leh a deih loh dan ding ngaihsun ve ua, mi tampi takin, sia pastor, Pasian nasem tampi takin biakbuk thu a tel in na um uh hia? Biakbuk thu tel uh hi leh Sunday ni khawng kikhawm ziahziah in na um uh hia? Kamsang nu in zong lai tampi tak mun tampi ah na at maw? Ina, hih dawi, i zio in a lai atna bang hiam cih leh, hih dawi biaknate in Pasian hong piak biakna man supoi maw, melhemsak hi ci hi maw? Pasian khat bek biakna in Pasian tampi biakna puahphatna hi lo hi. Pasian tampi biakna in Pasian khat bek biakna suksiatna hi zaw hi. Pasian tampi cih ciang bang a gen nop mai diam maw? Hih thu tawh kizui in ei Zomite sung phadiak ah tanglai pu le pate biakna kanphat huai ka sak tampi mah. Hih ei tanglai, ei pu pate mahmah hun lai-ah zong biakbuk pen, hih biakbuk pen Satan hong nak suksiat nop dan. Ei khang mah i pu, kei i pute i pate gual khawngah maw zong, mate, kithoihna khawng a bawl uh ciangte, gansi khawng mah na zang veve uh, mate. In, hih sisan tawh biakpiakna khawng i leitungah limcingna khempeuh pen vantung a ding a genkholhna ahi bang mah in ah, tua pen i tel loh nadingin ah Satan in na tampi takin sem mate. Cih ei takin ah i muh, i ngaihsut theih dingin ah tua koih pak ni. In ah Sabbath ni, i kam ngah sim ngeingai dia guai. Mate, a masa pen in ah i kam ngah sim ni. Philippi a lian 2 a neu 9 pan 10 maw. Hih thu hangin khat nih thum maw. Hih thu hangin Pasian in a lian pen in amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lian zaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung leitung leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi in khuk gin ding uh hi. Nak thupi mate. Jesu pahtawi in khuk gin ding hi. Vantung leitung leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi in khuk gin ding uh hi. i Topa i liatzia le ama i nasepna i tel nadingin ah biakbukte kitangsam mahmah maw. Ina khatna ah Khrist in vantung biakbuk ah bang na sem hiam? Lesson tungtawn ahi zongin ah i muhna a om hia guai gen ding. I kikum to zelzel deh aw, i man man hiam? Kician mel lo gen ding tam khawng om thei ina. Bangci e, Khrist in vantung biakbuk ah bang na sem hiam? Siampi lian pen nasep sem maw. Ina, tua pen koi ah kimu thei? Pasian mite in biakbuk le dawpkholh, dawpkholh cih ciang bang a ci? Dawpkholh. Aw. Sittel thukhenna theih loh pelmawh thu hi. Pasian in mite biakbuk le dawpkholh sittel thukhenna theih loh pelmawh thu hi. Thu um mi khempeuh in siampi lian pen Pasian nasep a theih kul hi. Na thupi maw? Thu um mi khempeuh in siampi lian pen Pasian pa, siampi lian pen pa i nasep a theih kul hi. Tua bang hi kei leh upna thanem dinga Pasian hong piak nasep tangtung zo lo ding hi. A nak hi mate. Hih biakbuk pen a thupit dan, a masa in ah biakbuk thu pen i tel theih nadingin ah laibu tampi tak sim kul veve ka sak. Kei zong nidang pek a ka sim. Hih bang, Sia Thang Khan Mang, Sia Mangpi maw, Bawlung in ah, Sia Mangpi i tho, ai ve, Pasian, Jesu Pasian tuuno a cih laibu hi maw. Zong sim nop mahmah, ama i muhkhiat thu le, ama i teikhiat thu le, kamsangnu a pan hi ta le, Lai Siangtho pan hi ta le, a lakkhiat hi na, i thupi mahmah e, hih sungah tom kim cing hi na, i Pasian biakna, biakbuk vai maw, gen hi na, hih tawh kisai na, hih The Great Controversy, laimai 488 a gen pen mite. Thu um mi khempeuh in siampi lianpa nasep a theih kul hi. Tua bang hi kei leh upna thanem dinga Pasian hong piak nasep tangtung zo lo ding hi. Nak thupi mahmah sang. Hih pen i tel theih nadingin ah i bangci khat in hong sinpiak vat thei uh dia, siapa ahi zongin ah i biakbuk vai themcik i gen nadingin ah. Den ciang zong sin to ni uh ta, a taktakin bel, i lesson i deihna bel a thei khinsa le a sim khinsa dan a man tuat maw. In, hihte ken tampi tak gen to se dah ning in ah, biakbuk i cih in ah, Jesu lim ci ang mate, khatna i theih ding ah, bang a, biakbuk sungah lut phei, a vei lamah bang khuai meivak om mate, khuai meivak sagih. Tua in bang lim cing, Jesu lim cing. Bang a khiatna nei, khuavak tangsak ding, Pasian thu gen ding maw, ci khat. Tua khit ciang a tak lamah bang om ahi, nuntakna khomun om maw. Tua nuntakna khomun in bang lim cing leuleu, nek vat theih ding dan ahi a. Hi lo, siampite. Hi lo, tua nuntakna khomun in ah, keimah in nuntak tawntungna ka hi hi. In, tua khomun in, keimah in nuntak tawntungna ka hi hi. Tua khit ciangin ah a van bel tek ni, in kan vet la tek ni mate. Tua khit ciang lut phei, namtui hauna cih khawng om to mate. In, i lungsim sungah tuate koih ni in ah, bang hangin tua thu in hun nunung a nungta mite adingin thupi hiam? Bang hanga biakbuk hi ding a bang? Biakbuk thu in hun nunung a nungtate adingin bang hang thupi pha deuh hiam? Tua in tatkhiatna bulpi ahih manin, hun nunung a, hong tan khia lo hi leh, ei a Hong tankhia lo hi leh Jesu in man nei lo. Man nei lo. Biakbuk in zong kiman a nei lo ci lo khat maw. A tomin Pa Piang in tua ci in ah, hih pen Hebrew a lian 6 a neu 19 sim pak ni aw. Hih Nipi ni tawh kisai in ah, i lungsim a hong kipsak dingin tu-a bang lametna a nei i hi hi. Tua i lametna kician mahmah a, vantung biakinn siangtho tawngnung sung ciang dong tung khin hi. I lametnate lian mahmah in vantung biakbuk dong hong suan to maw, i lungsim in. Khat sim lai ding hiang, i tel theih nadingin ah, Hebrew a lian 10 neu 12-na. Hebrew a lian 10 a neu 12-na. Ahi zongin Khrist in mawhna hangin khatvei a piak khit ciangin a tawntung ading kimang ahih manin Pasian taklamah tu hithiat a, cih khat om maw. In, Nipi Sabbath nitak tawh kisai gen beh nop le kuppih nop om hia? A lianpen sihna, Jesu hong si. Jesu hong sihna pen, Jesu hong sihna pen bang hangin Pasian in a Tapa leitungah hong paisak hiam? Bang hangin Pasian in a Tapa leitungah hong paisak hiam le guai? In, Rom a lian 8 a neu 3 sim ni aw. Mihingte thahat lo i hih manin thukham in a hih zawh loh thute Pasian in a hih zo hi. Mawhna a beisak theih nadingin, mawhna a beisak theih nadingin mihingte sunga om mawhna tungah thu a khenna in ama Tapa hong sawl a, amah pen mihingte mawhna lungsim mah a nei-in a hong pai hi. Cihnopna a lianpen sihna. Eite adingin a hong itna suak ve maw? Eite deihna bangin nungta loin Pasian Kha Siangtho deihna bangin a nungta eite sungah thukham deihna teng a kicin theih nadingin Pasian in a Tapa a hong sawl ahi hi. Kuppih vat nuam hia guai, hih vai tawh kisai? Ei i ut bangbang i tat hang, mawh neipi i hih hangin Pasian kiang i zuat se loh hangin ah, i hih zawh loh thukhamte pen Pasian hong hih zosak ding tan hi cih lamsang i ngaihsut kei khak ning lauhuai khat maw? Mihing thahat lo in, thukham, i hih zawh loh thukhamte pen Pasian in a hih zosak, Pasian hong tankhia hi cih lamsang tawh, i ci koih ciau khak ning lauhuai maw? Pasian in hong tan hi. Nuntak tawntungna ngah. Nungkal a Wednesday ni a bang i group sungte a kikhai. SDA PP gupna ngah kitel lo om lai ding i hi hiam, limtakin sim un ci ahi ve khat in. Tua bang i ngaihsut ciang mede, gup ngah kitel sitset i hihna pen, tua pen tel kei lehang tua dan a gen ziau tawh a paikhial mi tam mahmah. Bang hang hiam cih leh gup ngah i kitel nadingin bang teng sep kul maw taw, bang hih kul. Kei bang bel gup ngah, siapan a gen theih zel bang hiam cih leh, ka phawk mahmah, gup ngah kitel cih tawh kisai in ah hong gumkhia, Egypt gam pan a Israel mite a kaihkhiatna, gupkhiatna hong paipih in ah, lampi lamkal ah bang a sittelna kician, taka mate, sittelna ci ding maw, khat hong hi to kik lai ahi ve, gupkhiatna ahi ve maw. Tua gupkhiatna pan a vantung gam, Israel gam, Israel mite Egypt pan a a kaihkhiat lianin vantung gam, Canaan gam a tung pah hiam cih khat maw. In i ngaihsut thei ding a sau mate hi, tua pen a beisa nungkal a hi in ah, telsiam tek ding zong lamen ing. In, bang hangin Pasian in a tapa leitung a hong paisak, amah Pasian bang hanga leitung a hong paisak i cih ciangin ah, kei i muhna ah Pasian pen 100 ah 100 Pasian. Okay. Pasian bang hanga a si dinga leitung a hong paisuk maw? A si thei lo kim lai, a si thei dinga hong paisuk. Mihing 100 ah 100, Pasian 100 ah 100 i cih ciang telhak tawh kibang. Na cina ua, khat in guai nung gen thiu dia. Kei nung ciakciak leng le sin hon ei mate. Nungkal a siapa nung gen na. Ya. Jesu in Pasian hi napi mihing bang nungta hi cih pen i cih ngaihsun le Pasian hi napi mihing bang nungta cih pen a ngaihsut hak ding mahmah khat ka kei. A hang Lai Siangtho in hi dan i cih te i up ding hi mai in tua ding. I telkan a Pasian nuntakna koi ci dan hi cih i kong to lai le bel Pasian deihna i kol diam cih lai. Tua i lesson le den cianga ka sermon ding kibang lian e cianga tampi zong gen nuam lo mai. A hiang den a pa piang gen thupi ka sa mahmah khat pen gen te nan, no bang na ci sa nu hiam? Jesu hong tatna tua i lesson siapa hong genna, Jesu hong tan dinga Pasian in hong sawl hi in, Pasian si thei lo ahih cianga a si thei dinga mihing banga hong piangsak hi in, Pasian 100 ah 100 hi in, a hiang mihing hong hih teh hih leitunga hong suah a kipan a Pasian hihna vantung a kah dong zang het lo hi cih khat i tel ding thupi maw? Tuate dena pa piang cih pen thupi ka sak mahmah khat, midangten a tel het lo a, a buaina khat pen Topa Jesu in hong tan ai ve, hong tan in ei, hong tatna pen nam nih, dena a kammal khat, midangte zat kammal khat bang hiam cih leh, gupna kitel siset thei, assurance of salvation kinei thei, Pasian in a hih zo dinga hong huh thei. Tua kammal khat pen tua sang kei in ka ngaihsut a bang hiam cih leh, Pasian in, Topa Jesu in hong tatna pen kisai het lo a hong tatna pen i thawhkikna bek hi ahi aw. Thawhkikna bek pen na nget kul lo, na kut kul lo, bangmah na theih lo a hong tat pen ei tawh kisai lo a Pasian hong it man a hong tat pen thokik pelmawh ding. Tua a nihna ah ei lamah zong i hih ding a om dan na up kei leh hong tat hang gupna ngah het lo ding hi ve. Tua tete gup upna i cihna munah ei a pen i Pasian zong hong siangthosak thei mahmah hi e. Tua sang mihing hihna tawh kisiangtho ngei lo le in i hih bangbang a um a hong sim leh hehpihna tawh a khawnkhong a gupna hong pia in hong cingsak. Efesa neu 8 ah. Tua ngaihsun leng mihing hihna tawh kicing ngei lo, Joshua-te, Mosi-te Pasian pahtak cing hi het loin a upna pen aman, a sepna a upna pen hehpihna tawh gupna a piak hi cih. Pasian gupna limlim piak khong hi. Pasian kiang pana pen piak khong hi ai ve. Hi napi in piak khong ahi leh ut bangbang a, i omna tawh piak khong ahi hiam? Hi lo. Up kul, ama i upna pen tua a umte, Efesa neu 8 ah maw. In gupna hong pia khong hi cih khat. Mihing lam pana i hanciamna pen, Pasian in hong hih zosak cih sang tua Pa Piang in hong cihte ka phawk a. Pasian in i upna pen hehpihna tawh gupna hong pia in gupna ngahna bel a khawnkhong hi cih, a kitel khial kha dia ngaihsun kik cin mah. Lungdam huai mahmah maw. Gupna ngahna a khawn khawng i nipi ni kikhopkhop khawng a maimai le a kilawm dan a i tuat kha hiam mate. Jesu hong itna pen i tel theih nadingin ah biakbuk thum de. Hizah a i sinna pen thupi mahmah hi. Hong gen phapha nuam ing, biakbuk tawh kisai thu pen na nak tel kan mahmah un. Bang hang hiam cih leh Jesu hong itna pen leitung tua biakbuk in hong gen, a lim in hong lak in ah, Jesu in hong itna vantung pan a hong paisukna, hong sihna, eite hong it hang pen tua tak biakbuk pan a kitel penpen hi cihna om de. Tua pen kicing mahmah in ah i tel i kan mahmah ding. Kan bek hi lo a thu ngenna Topa hong hilh in. Hih biakbuk in a khiatna bang hiam? Biakbuk thei lo in ah Topa Jesu pen tel hak mahmah cih khat pen mu phapha in, tu kalna thupi mahmah. In hih biakbuk telte a nuntak zia uh zong bangci hiam khat hi in, mi lakah i et dan sempi deuh le kilawmsa pongmawk hi. Bang hiam cih leh hih Sunday ni tawh kisai pen Pasian hong it mahmahna hong lak ci ni ei mate. In ah tua hong itna pen tehpih om lo. Bang hanga mihing Pasian pen mihinga hong piangsuk ngiat in ah, mihing ngiat mah hong om a, Pasian hihna hong zang lo, ahi hang amah Pasian. Tua pen bang hang? Hong itna hang. Hong it ahih teh en tua itna i tel a kul diam mate? Pasian hong it cih bek tawh a lem diam? Cih khat maw, Pasian hong itna zong i theih kul maw daw. I tel taktak le i nuntakna a kikhel diam? Diam maw. Tua i nuntakna a kikhel zo ding zah donga hong itna thei in en bang ci tong pian. A lamlam pan gen leng i nuntakna kikhel lopi in hong itna thei in i ci diam? Tua hi ve. Hoih mahmah ei tua. Topa Jesu tawh kizom lopi in biakbuk thu tel, kitel lo hi ci zaw in maw, a taktak ah Pasian tawh kizom lopi in, Jesu tawh kizom lopi in, Jesu nei lopi in biakbuk thu kitel lo. Tua ahih manin ah Jesu tawh na kizom masak manin ah i biakbuk tel tel ding. Jesu tawh kizom lopi, Jesu i gupkhiatna le ama i huang sungah ama i sepsaknate mu lopi, ama hong lak lopi in ah i biakbuk thu pen bangci dih a, ei thu tawh kitel thei lo banah ama i hong sepsak zia zong lai-a theory in bel gen thei mah ni a hang, i nuntakna i proof thei lo banin ah zong a nitara thei lo, a thupi zia zong thei lo. Jesu in bangteng hong hihsak hiam cih zong i thei. Sin to lai ni aw, Jesu hong itna maw. Jesu i tel theih nadinga hih biakbuk pen i tel phot kul. Biakbuk i tel theih nadingin ah ei sin zawh tawh kingah lo ding, kitel zo lo ding. Kha Siangtho in hong hilh kei leh tua thu kitel zo lo ding. Jesu i muh nading, Jesu i theih nadingah biakbuk i theih phot kul. Jesu mu masa in biakbuk leh kan kik cih bel a paizia khat ei lak dan hi cin maw, ei sim dan hi cin. In ah Jesu i muh nadingin ah biakbuk bang hangah lesson in hong pia hiam maw. Sin to lai ni, i Pasian tuuno cih khat pen, Pasian tuuno hotkhiatna thu i tel nadingin limcinna bang kizang hiam? Sim ni. Honkhia tua hi a. I Topa Jesu, i Topa Jesu thu i lim tel nading, a kician taka i tel nadingin ah bang lim hong ci? Sim to ni ei maw. Johan a lian 1 neu 29. Johan a lian 1 a neu 29. Kuan sim nuam? Leitung mawhna puakhia Pasian tuuno. Ngaihsun ding a. Leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno. A zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a, hong pai a muh ciangin, en in, leitung mawhna a lakhia Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi. Jesu in eite mawhna pana hong tankhia, hong lakhia dingin ah leitungah hong pai. Pasian tuuno, Pasian tuuno, Hih hotkhiatna thu i tel theih nading hih Pasian Tuuno Topa Jesu hong pai ve. Kei hong gum dingin hong pai ve cih i tel nadingin ah kan toto ding hang. Tua leh kithei pan ding e maw. A Jesu tel masak ding sangin a thu i tel masak kei leh a Jesu i muh dan man lo ahih man, tua ahih man mi tampi tak paikhia. Jesu na a kan masak man vua min tel lo. Hi tengah kikum i te Pasian tawh kizom masa lo pi Pasian thu kuaman thei lo. Jesu na hih bang na mawhna khempeuh tawh, Kha Siangtho in na mawhna hong lak khit teh, Jesu tawh na kizop teh, Pasian thu pen Topa Jesu tawh na kizop ciang Lai Siangtho na simnate zong Kha Siangtho makaihna a pha kei a, Jesu hilhna pha kei leh theory hi ziau bangmah hi lo. Tua mah bangin vantung a nasepte zong kitel lo. Vantung a tua teng khempeuh pen Jesu in ah leitungah hong lak in, tun na a nasepna salvation assurance zong bang cia gupkhiatna pen ei tungah assurance na zong Jesu hang bek, tua sepna teng khempeuh pen bangzah ta thupi hiam cih na mah en feel thei lo. Feel thei lo i ciangah i gen puak bakbak kong ciang lele. Ai hang Jesu tawh i kizop ding a thupi penpen mahna. Tua hi ve. Jesu tawh kizom nuam i ciangah a kisam bang. Jesu tawh i kizop ciang kimawk zop thei ahi dia. Topa nang tawh kizom ni kici thei lo ve. I kizop nadinga a kisam om e. Tuate khawng a sin toto i ve. Maw, Jesu tawh kizop nadinga. Na mawhna teng khempeuh tawh Topa hong hon in ci a, na lungsim khempeuh tawh na zon leh mu ding. Hi zia. Lungsim khempeuh pha lopi in ah Topa Jesu pen mihing pilna tawh kimu zo tuan lo. Ok. Topa Jesu i lungsim kongkhak i hon nadingin ah i Topa i tel phot loh phamawh a dia. Topa in, Jesu in bang hiam cih tel masa kei le hang. I tel nading leuleu, hi tengah a kisel khang na, Pasian tel ding cih pen bel, Pasian tel zawh nading pen vantung mite zong Pasian pen a tel diam, ai ve a taktak in maw Jesu theih khit sawm lecin. Ai hang, i cih nopna ciangin ah, i mawhna pi tawh i kizuat teh, thei lopi mah Pasian in ah, ama hong hehpihna tawh, kah lei hong kikhon in, ei a mangpi mah hong zong in, mate, hong huaina, tua teng khempeuh pen, a salvation assurance hi den ai ve. I theih ding a. Ai hang, tua teng khempeuh ai teh, a Topa Jesu in hong gum khin, tua ci in thei kei ni ci hi lo. Amah tawh kizom masa dingin tua khit teh ama thu pen ama tungah om hi. I lungdam mahmah ngei maw, kitel kician mahmah ei. I deihna i lakdan a kibang lo pak maw. Ina Mangmuhna lian 5 neu 12 na sim pak ni. Amaute in nakpi takin la sa uh a. Amaute in nakpi takin la sa uh a. A kigo Tuuno in vangliatna le hauhna, pilna le thahatna, pahtawina le minthanna le phatna a ngah dingin kilawm hi ci-in a phat uh hi. I Topa min phatin a tawntungin ah a min leitung mite zong phat semsem ta hen. Ei zong i lungsim sungah Topa min phat ding hi hang. Topa a lian Pasian Tuuno in eite a dingin ah, na lianpi hong sepsakin hong it manin eite hong tankhia dingin ah vantung panin hong paisuk a. Mangmuhna a lian 13 a neu 8 sim lai ni. Tua ahih manin a kigo Tuuno laibu sungah a nungta ding mite min leitung pian ma pekin a kikhumna ah a kikhel lo leitung mi khempeuh in tua ganhing bia ding uh hi. Hih zong thupi khat maw, i leitung pian ma pekin a kikhumna ah a kikhel lo leitung mi khempeuh in tua ganhing bia ding uh hi a cih pen tampi takin lakhia ei hi zong maw. In tua pen ei le in i kan dingin ah i ka deih thu khat hi maw. In a kitel in ken hong sinpiah vatvat man kei dingin ah i hun deih kha le maw. In Hebrew a lian 1 neu 3 nong sim beh lai ni aw. Bang hang hiam cih leh i Jesu thu bang pulak hiam hi Hebrew in, hi Hebrew lai gelin Jesu i theih nadingin ah a thute i sinkhiat kul ahih manin a maw, tua i Jesu i muh i tel semsem nadingin a thute a sim hi hang maw. Tua Tapa in Pasian minthanna van hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua in ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai in a kip hi. Leitung vantung buppi pai-in a kip hi maw. Aw, amah i kampau maw, leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna pan un a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. In, i Topa i lungsim takpi tawh i zon theih nading a, Topa Pasian Jesu tuuno hong tan hi cih i tel theih nadingin ah, Lai Siangthote i kan kul hi maw. In, amah tawh i kizop masak nadingin ah a thu i kan masak kul hi. Ci leuleu dia, mede. In ah kisel ci kei in, a gualzo nuam ung ci kei un la. Tuuno i cih pen Jesu bek gen kei ni, a tuuno mahmah ngaihsun ni. Kei bang ka ngaihsutna bang paw hiam cih leh tuu thu ngaihsun zel kei ve. Tuu pen a kigawh ciang kitong vet lo ci, tuu go ngei kua teng aw. A lamdang dan. Tuu pen lumsak in ah temta dawt dingin kiging leu zong tuu kitong vet lo ci hi. A lamdang dan. Ken i mawtaw khawng ka hawl ciang highway gei khawng ah tuu kikhawina khawng mu thei zel kai ve. Tua ho a hi tuute ho ve, va vel mahmah ding kai ci ka lungsim sung bang om zel e. Bang hang hiam cih leh tuu pen it huai sa ngiat kai ve. Ken hi a mai khawng ah siapate, siate khawng in Sia Tha Mang, Sia Mangpi bang in ah, tuu a kigo lim pen hong suaksak mun pha deuh e. Ka muh ciang, bang ci dia, khansa pong maw, kei bang ci ka hiam, hih tuu kigo pen maw, hehpih huai sa lua e. Ka lungsim sungah hih pi bei za nawi kigo, amah kitom le kilen cip dingah ut lo pia kidawt ding cih khawng ka ngaihsut ciang, a tuu a Pasian, tuu a Pasian Jesu hong itna mahmah i ngaihsun lo in ah, hih ngaihsun masa lo in, a tuu mahmah i ka ngaihsut ciangin ah, tua Jesu hong it nading pen, tuu khawng ganhing khat tung nungah i Facebook ah ka muh khat, i ei i talent kilakna khat ah, khat pa hat mahmah ahih ciangin tua hat mahmah pa in ah, ama i hatna lak nuam ahih ciangin bawngpi khat in tua la koih a, a mu zong tampi tak om ni. Tua a hatna lak ding ta ciang dih tua bawng a ngawng ah man in ah hek kawi in tua bawng sisak e. Nang bel hat mahmah mah cin, na bawng hehpih huai sasa ngei ka lungsim in ci e maw. In tu lamlam ciangin ah, ganhingte i bangci dia ka muh ciang hehpih huai sa in, hih thu in Topa Jesu hong itna pen a bang hangah kei limtakin ki-ap leng ka khitui khawng luang thei a, bang hangah vantung biakbuk dan pen ka lungsim sung hong om thei hiam cihte ka ngaihsutsut ciang, hihte nangawn dong a itna, ngaihsut theihna, hehpih theihna ka neih ciangin tua hong hehpih, hong it Pasian pipi leitung mi a hong piangin hong tankhia cih hong itna thu pen ka pan ka tel semsem hi. Khat gen nong lai. Ka mawtaw pakna nuai vuah gat ei bang ai tam bawl lai lo bawl ci leng a mu ngei kei veng aw. Ganhing hi cia khat om e. In tua pen na si e. Na thau lo pi na kam ka bei bai na ka si nuam nai kei si ni te mawtaw ci en. Kei bang ka taih khak ding bang dah zawzen tua sisa pipi nangawn maw. Bang a khiang kiang neh lo zawzen. Cih zah dong ka lungsim sungah i ka feel ciangin ah Topa kei theihna kei muh khong ciangciang ei Pasian in thei dinga hong seh ciangciang bel a kithei bel hi mah maw, man mah. Ina kei thei zah thei un. Pasian tel sitset ding cih bel dena ewai mong i cih taka bel a om le zong mate. Hi lesson sungah a Melchizedek te khawngin tel ding ahi kia le Enoch te khawngin van a kah ciang tel semsem ding uh ci lai ni. In a Melchizedek bang a thu tukal sung ka sim sukna bang mu ka hiam ci le nu le pa pianna kithei lo cih khat hi kawm mate. A sihna zong kithei lo, a pianna zong kithei lo. A Melchizedek sawm a khat kipia siampi lianpa, ka gangtha tuninah la phuak maw hi la tawh kisai. A mel a khisa dek, a mel a khisa dek. Sawm a khat kipia siampi lianpa, i ngahna lak pan Topa'n hong ngen, Pa Abraham in a pia hi. Ei zong i upna tawh mate, tua la bang ka ngaihsutsut ciang, a mel a khisa dek pen Jesu lim cing ci lailai ciang a, oh, hi mahmah e, mate, i tel nadingin ah, i tampi tak sin to lai ni aw. In ah, tun ah bang gen nuam lai hia? Gen nop lai om hia, guai, Monday tawh kisai? Pasian i thu kikamna kisai na. Thu, Pasian i thu pen Pasian thu mahmah i min na, la dan nuam kibang lo. Bang i teh uk dan a man thei na min na. Pasian i a masa lo pia dong bang dia Lai Siangtho dong sim lo ding le i a tam tam Pasian i a ma tam min pen. Tua ciang na, ci lunggulhna te ci mai ni. Ci tuiluanna khempeuh, ci tuiluanna nam nih nam thum om hi. Ahi zongin ah Pasian kiangah ci tuiluanna mawhna kisikna leuleu, Topa Jesu hehpih man le pianthakna hehpih man, mi hehpih man a kisikna a ci tuiluang, hehpih man a ci tuiluan pen kisikna hi lo zongin ah ei mawhna hangin ah, ei mawhna bangzah a lian a Pasian tawh hong kigamla sak hiam? Na mawhna in nang bangzah ciangah gimsak a Pasian gimsak hiam cih tawh lungsim tam kham a kisikna pen, kisikna mah Lai Siangtho sungah Topa san thei maw, bang ciat ua ci hiam cih leh Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhai dingin ah Jerusalem nungak ten ka hi. Topa Jesu a vuak, a tuk lengleng pen dingin ah kihei in ah, Luke sungte ah, Mate sungte ah, a thei. Tua pen kap kei un. No a ding le na tata dingin kap un. Ci nopna ciang na hehpihsak man khawng a bang ci dia, tua hi lo zongin ah i mawhna in Pasian tawh bang ciang a hong kikhen a, tua khit ciang tu in zong vantung siangtho pen mun ah Pa ma Topa Jesu sepna zong mawhna, nang mawh, mi mawhpa i bang dia mawhna na tel leh Topa Jesu i hong sepsak dia a sianthona le ama i pilna tawh hong sepsak dia pen kilungdam thei pan ding hi ci khat maw, bang lei le van i kigalam lam gamlatna pen tua Topa Jesu i hoihna ngiat in ah hong dawng kik a hihna le kilungdam thei pan ding hi ci. Amen. Lungdam ei. Ina, Jesu i mitsuan laiteng vantung biakbuk sunga eite siampi mitsuan i hi hi. I tel dingah maw? In, Sawltak a lian 4 neu 12 kiang in behlap nuam ing ei. Sawltak a lian 4 neu 12. Ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi ci-in a gen hi. In, Monday ni mate. In, Jesu i tel theih nadingin ah Korintu masa a lian 13 a hia, 23 hiam khat mate. Itna, hehpihna, lungduaina, migitna cihte a vekpi in i neih ding kisam maw. In ah, i Jesu i neih nadingin pen lam khat bek kici geugau thei lo a. Pasian in nang hong lawn hong zatna tawh kizui in zong mate, in a vau a i ngaihsut loh ding le kantel a i kantel semsem ding mate. Eite siampi lian bel, eite siampi lian bel kua hi guai? Dena i gengen Pasian tuuno ahi a. Pasian tuuno Jesu maw. Eite in, eite a dingah siampi lian bel hong sepsak. Tua siampi lian bel pen i hih Hebrew a lian 7 koih sim pak ni. Kei pen i thugen lampang khawng a kiva hi, na khat lampang khawng a kiva hi lo ka hih ciangin ah, Lai Siangtho mah kong sim tangtang kei leh tel lo ding hi. Hebrew lian 7 neu 24. Ahi zongin Jesu nungta tawntung ahih manin midang tungah a nasep ki-ap nawn loin amah mah in siampi nasep sem paisuak hi. Jesu siampi a nasem hi maw? Ei leitung mite i deih dan in ah Pasian kimu zo lo ding ahih manin ah, Pasian i deih dan aman hong lak, a mite zangah hong lak, hong atkhial mate. Tua hi kei, tua hi cih theih om lo dingin ah mate. Ei zon zahzah Pasian in, Pasian tawh i ki-ap zahzah, i nget zahzah, i sin zahzah, i sim zahzah Pasian in eite tungah hong musak ding. Eite siampi lian bel cih tawh kisai ah tua danin Lai Siangtho tungtawnin hong thei hang maw. 27na, siampi lianpen dangte in nisimin amau mawhna hangin biakna pia masa in, tua ciangin midangte mawhna hangin a piak niloh bang hi loin, amah khatvei bek a kipiakna tawh a tawntung a ding a kimangkai suak ahi hi. In siampi nei i hih teh mate, lungdam huai mahmah hi. Eite a ding vantung i tun theih nading siampi om ahih ciangin ah lungdam huai mahmah maw. In a guai kei a kicing lo ding gen suk ding ne, Tuesday ni bang kuppih nop ahi a, om ahi a guai. Vantungah siampi sem hi maw, mihing in hong piang a Pasian bek mah in maw ni. Te a dingin vantung biakbuk ah siampi sem thei hi maw. A taktakin singlamteh tungah mi khat sihna hangin koi bangin mi khempeuh mawhna mawhmai nadingin kicing hiam? Ina, Khrist in vantung biakbuk ah siampi sem dingin a kipat a kipan eite a dingin Khrist in tawntung hotkhiatna ngah cih thu ngaihsun in maw. Vantung biakbuk ah Khrist nasep in lametna bang hong pia hiam? Bang lametna i ngah hi eite siampi lianbel Jesu hangin ah i lametna ngahna khat kua gen pak diam? Tua hotkhiatna in Khrist a um mi khempeuh a dingin kicing hi, mate. A dang bang kisam lo hiam maw? A dang bang kisam lo, mate. Ina, tua hotkhiatna Jesu siampi lianbel i muh, tua thu i kan ding, i muh ding, tua i kihanthawn hi nim tua lesson tungtawn ina i palai. Palai ah, Jesu in eite a ding mah de, Khrist in eite a dingin bang palai nasep hiam? Amah i palai nasep bang a ding guai. Mawhsutna nasep ahi maw? Eite i mawhna hong sutsak ding ahi maw? Midangte i mawhna hanga ei a buai ding hi nai lo hi. Ei mawhna hanga a buai ding maw? Ei hanga Pasian in palai hong sem ding ahi ve. Mite mawhna ang ding pen amau tawh palai a sem dia hiah palai khat om maw? Numei a dia palai hi Jesu. Pumang a dia palai hi Jesu. Kia ding a hi palai Jesu. I theih ding kisam maw? E kia ding phamawh nawn kei, papiang a ding hi palai Jesu hi i ci thei hia? Mate. Palai i cih ciangin ah khat ciat khat ciat a ding palai kizang hi hong om hi maw? I tel vat vat dingin ah tua thu pen Lai Siangtho sim ni. Ina, Lai Siangtho bang mun ah kimu thei ding hiam guai? Hebrew a lian 6 a neu 19. 20 te ah i lungsim a hong kipsak dingin tua bang lametna a nei i hi hi, mate. I lungsim hong kipsak ding tua bang lametna a nei. Tua i lametna kician mahmah a vantung biakinn siangtho tawng nung ciang dong tung khin ta hi. I lesson bel mipil mahmah a hong mu e maw? A thei mahmah a hong mu. A piangthak mahmah le kan mahmah le a lungsim siangtho taka Topa palai a om hi cih a thei dingin ah hong deih maw, hong lung hi maw? In Khrist sungah nuntak thak tawh a nungta mi khat in nisimin mawhmaina sianthona a kisapna phawk hi lo hiam? Nisima ei in mi siangtho pen cih bang om lo cih nopna maw le. In ei le ei in ah Pasian tungah a siang, i sianthona dia i kisap kiphawksak thakna pen neih det ding kisam hi maw? In, ei le ei kitel mel nai lopi vantung gam lut dinga i min ki-at nai lopi khawng, i lawmte khawng, na min ki-at nai kei vua cia i va gen phei theih ding hi lo in ah Topa Jesu in ei a ding palai hong sem hi ve aw lawm cih lo ding maw de. In hih mawhsutpi ni a ding pen ka lau mahmah in ka sinsin deih taka kei zong ka ciapteh ka at lia lua hi in ah. in tel kha ci in ah, no zong sin tek dingin hong lamen ka hih manin ah, i biakbuk thu, Jesu i tel theih nading pen thu sim un cin Lai Siangtho kei hong gen hi lo hi maw, ka upmawh hi lo hi. Jesu i tel theih nading biakbuk thu sim ni. Biakbuk thu i sin kei a leh Jesu i tel zo kei ding hi ci. A neu a lian a kuamah tek hong hansuah nuam ing, hong hanthawn nuam ing. Topa in ah i gennate a telsiam dingin ah, mate, ngaihsut siam ding, biakbuk thu in kisam mah ve e. Mate, biakbuk thu in Pasian Jesu kawk mah ve e. Ahi taktak mai ve, Pasian kisam mah ve e. Biakbuk thu tel lopi in Jesu thu a kitel zo lo ding mah hi ve e, cih mimal khat tek in ah, i lungsim ah a thak suak theih nading tuni a i biakbuk thu sinna hang Topa in mimal khat ciat hong telsiamsak ta hen. Ka lungdam ei, ka paukhialhna, ka hihkhialhna, ka omkhialhna, ka hihtelhna a om leh note le Pasian in hong maisak vo maw. In thu i theih nop manin ah kipau lala kha hi ei maw. In ah, saknate Topa in ah sa thei Topa hi mite. Topa in mimal khat thupha pia hen.